Haino hai bihikni bayapno bwtharmani patimungo Moloi Debbarmano arrest khlaikha police. Patimung Kumarghat, Betchora Darlong Bosti amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai taltham romwi Minita Reang mungwi khoroksa nukhungni hamjwk bwsai bai kagwi buphani nogo thangwi tongwi mani hwnwi. Paithago Moloi Debbarma achomsa phaiwi bwsano twlangnani bagwi bwkra bario phaimani hwnwi. Abai jorao no Moloi Debbarmano Lalmuna Darlong mungwi khoroksa borok kasumani. A patimungno rwgwino jolijagwi Moloi Debbarma Lalmuna Darlong mungwi khoroksa borokno dagger surwi bwtharmani koktwma kasui phaikha. গতকালকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে কুমারঘাট পিএস এর case connection. Kumarghat case number হলো 6/2025। আইও ইন্সপেক্টর রিনেমনি হালাম অ্যারেস্ট করেছে। যেটা অ্যারেস্ট করা হয়েছে, তাইনের নাম কি? আসামির নাম হলো মলয় দেববর্মা, বাবার নাম উমেশ দেববর্মা, বাড়ি জুড়িছড়া, থানা ফটিকরায়। এখন কি কোর্টে চালান করা হয়ে গেছে? হ্যাঁ, আজকে তো ফরওয়ার্ড করবো কোর্টে। আচ্ছা, আপনার নামটা কি sir? SI Satyaban Debbarma. A patimungno rwgwino kokti salo Moloi Debbarmano arrest khlaikha police. Paithago patimungno twiwi tamo saktharmung naharda abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.